بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga palanggungan haram Islam, alhamdulillah, yan isab kita niyo zaman na to ini. Amoy waktu long taparsukuan sa inguro na tumulya waktu ini. Pangajian long tarayng hapanagnaano ito kitab Tarbiyatul Aulad. Dari niya waktu ini na sungan niya na isab katutan yung pangajian na to. Amoy dahin ha mga limabay pangajian insyaallah ta'ala. Di na ako magpalugay, itukbal ko kaniyo, gurun to kalasan. Wayron na rugayang din kan Sheikh Mahir Gustaham, pal ito padal siya dito mas mura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mga kauluhan sin Allah subhanahu wa ta'ala, in 5 bagyaon himahut kita niyo hak sin Muslim pa Muslim. Nasabot na to in tungod sin panagnaan amuna in hakul Muslim al Muslim sit in hak sin Muslim doon hatay manghud niya Muslim unom in agi sin mga sahabat mahun na ya Rasulullah nagi niya idha laqitahu pasallim alay amuyad to in yabutan sin kita niyo halimabay yaon insyaallah subhanahu wa ta'ala habiyaon subpatan na to hatungod sin idha da'aka paajibhu inini dahin ha mga hak sin tay manghud na to Muslim hak haantara sin kita niyo apabila inhambok tay manghud mo Muslim tiabit kau suway mo siya sambahon in maksud hay ni tabiton kau pahinang marayaw pagkakahinang marayaw pagtaabit biya nasin mga longta pagkawin sin hambok tay manghud mo Muslim tiabit niya kau bangwayron uzur long tabihan sa lago wayron aramala kimugdan kay mo na suway kau madto ini andain ha mga kapatot sintay manghud mo Muslim apabila niya kau taabiton matto pahinang marayaw matto mamisita kaniya mattun pabay niya bangwayron day sab mamagangi amuin long tabihan aramala kimugdan kay mo ato akan in pagkatumo aun biya mga malagbo long tabihan parkala wala imamu pagkatu kun haaturan sinsara na inyad tu aun kapatut mo di sumambak kaniya ada po rin nasabot din di apabila kau tiabit sintay manghud mo Muslim suway mo siya sambawon maksud biya na sinagi ko pahinang marinihaw po da biya sindahon niya kau matupabay kumaon ka mo nabang mayroon da uzur mo na subay mo katuon sampay in kaibanan mga kaulamaan sing kita niyo minsan in kaunan niya nagpuasa kau sunnat bang kau nataabit matupaparkala nung ta pag-imon-imon o kusing pag-imon-imon yon wala dimugtol pasara kasi pagkawin nung tabihan na inyat tulong sing kaibanan ulama na manjari mo long tabihan ug tuon in pagpuasa mo sunnat yadto hukon niyaon puasa amo in long ta puasa Ramadan atau kan puasa nagganti kaw diyan na inyadto amo yadto in maambiyayta in sumuno kaniya siyabot hikatu niya way jastan hak pansahaka pansahlah apabila mangayo siya
magpanasihat, suway mo siya nasihatan. Bihan mga palangguhan na agama Islam. Biya na sin panagnaan hadis syabot na to. Amin riwayat Imam Muslim, iwan kan Imam Bukhari, hadis din kan Tamim ad-Dari radhiyallahu an. Dan Rasul sallallahu alaihi wasallam qal, ad-dinun nasiha. In agama ini pagpatumtum, pagnasihat. Agama pagnasihat biya. Nah, sabab yato, apabila kau tiabit sintay manghud mo Muslim, magpanasihat sila, kay mo, suway mo sila nasihatan. Nasihatan, bukon nasihat amoy lumiyo, dahin haaturan sinsara. Biyait asin Allah subhanahu wa ta'ala, padakir pa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Amo yan, biyait asin Allah subhanahu wa ta'ala, halang sin Quran, ayat niya, padakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Pagpatumtum kau, magtanto rin pagpatumtum yan, magmumpaat pa mga sila bariman. Iban, in agama ini, agama pagnasihat, pagpasampan. Nabihad to mga palanggungan ha agama Islam. Hati niya, suway kita apabila ang tumaabit kaniyo, ang palong tabihan, ang panghati mo, tungod pag-agama, ayaw kau sadya magpaliw, at tawa kan kulangan mo. Bihan. Uno-uno sadyain kaingatan mo, haaturan sinsara, hadi dumugtol, hapamanlo. Sin Rasul sallallahu alaihi wasallam among yatuin hikanasihat mo kanila. Amo na tulong niya, balighu anni walau ayah. Nagisin Rasul sallallahu alaihi wasallam, pasampayan niyo, bihan minsan yung kaunan ni hambuk ayat. Bang mayan, di dumugtol mo rin kay ingat-ingatan mo magbasa patiha, bang kau tiabit na murapi ni panghindo mo, basa umin patiha kanila. Ayaw na kau magtafsir, ayaw na kau magkadadakala, malaw pa kau. Then natugtog yan. Na ini biyayta sin Allah subhanahu wa ta'ala, dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Pagpatumtum yan, na matantod magmumpaat siya pa mga sila bariman. Dahil mga aturan, apabila kau ta'bitun, magpatumtum long tabihan, mga siya patumtum kayo, mga siya advice, long tabihan, nasubay mo siya patumtuman, nasihatan. Nasihatan mo siya. Ha, amo hindi lumiyulakad, dahil ha aturan sinsara. Na ang kanday ni wajib hatiap-tiap Muslim, inhumati siya, sin hukuman, sin agaman niya. Upama niya subuhon kau, long tabihan, mataw rin ni masabot ka, so upama niya inhambok tayo manghud mo long niya tuwan, nasihati ba kita long niya, bang biari inin pagsambahayang may, nabihan. Atin na bang okay nga, baitaan mo sila. Upama niya baitaan mo siya na in pagsambahayang sin patay, maluhay ra. Ika-isa na yung pagsambayan kanya panagnaan, takbir, tumakbir ka, when nagtitindog, ubusbihan, dahil hindi hatungod sin, bang ang tabihan, nahalawm na in mic biyan ha unahan na dito ko hatungod sin daghal niya yaon agawan niya yaon doon ko tungod ang tabihan bang so ama pag-uusat to ang pakaw tumakbir baitaan mo siya bihad tumakbir ka Allahu Akbar pag-uusat to mamasakaw sin Fatiha biyan pag-uusin hikaruha wayro na pagruko pagsujud sin pag sambahayang patay yan, sambahayang janaza yan. Sa inkaibanan na amin wala mga naka-experience katuan, yung panghati nila bihan, ang mga ruku sujud. Nawayroon. Tumindog sa jakawihan, tumakbir kaw panagnan, Allahu Akbar, takbir mo, mamasa kaw Fatiha. Pag ubos mo mamasa Fatiha, tumakbir kaw sa balik. Tumakbir ka balik. Takbir mo balik, ikarwa, amo na in magsalawat ka panabi. Pagos magpatiha, ladalin, amin, ang pakaw-naisip tumakbir, Allahu Akbar, na pagtakbir mo yan to, ang panaisip ka magsalawat panabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
in kaibanan fil alamin innaka hamidun majid, in kaibanan innaka hamidun majid. So bihad to pag-ubos yan to na ang pako tumakbil ni sa hikatu Allahu akbar dua maong pabaran mo iban maong pamaitiaon iban pakatan muslim. Pag-ubos mo mangin dua ayat to katan tumakbil ni sa kawadik Allahu akbar ang pakaw sumalam assalamu alaikum warahmatullah. Maka minsan na ang tabihan harap maripatu na usway na nabihad to kahaupo yato pa masadya upama niya inhambok tay manghud mo long niya nasihati pag itabi arin naturan sin pagsambayang maitin na hatungod dadya tulong ta kay ngatingatan mo mamarahin na kaya pasampay mo na kaniya in marayo long mo bang sa mga supa lan jali patuan nabaitaan mo na murato yung kay ngatingatan bangwayro na kay ngatan mo duay kamu sadya mo hindi dumugtol ko pasarap bihan mga palangguan na agama Islam inya to upamahan niya sadya sintungod apabila magpanasihat kay intay manghud mo mga advice mga patumtum na bangawon ka sa musway mo siya patumtuman inya to rin ha mga hak niya hak sintay manghud muslim patay manghud niya muslim ini biya sin agama Islam biya sin Quran biya sin Nabi ad-dinun nasiha na agama ini pag nasiha tanda niya bihaon na yari kita niyo anong tabihan harumini ini nilamod din ha mga siyabot na to hak sin muslim patay manghud niya muslim unong parkala ini. Ikaisa niya, apabila hipagbak mo siya, subay mo hitukbal insalam kaniya. Apabila siya na naabiti kay mo, subay mo siya, dong tabihan sambagon, hapa naabiti niya yan. Simuno paluwag-luwagon ko yun. Waidas tansahaka, pansahlahu. Ini ni apabila siya mga yulong tabihan patumtum, napatumtum siya. Siya nasihatan mo siya. Bihan mga palangguan na agama Islam. Inya to upamahan kain ng siyabot ko, magpamanasiyat siya, mabaya siya humati, bang biari inin pagsambayang may. Nabitaan mo siya na yung pagsambayang may, pero pagruko pagsujud. Tumindog sa Jakawian, hindi ha agaba ini, nung taha daghalsin, at rasin daghalsin ko anini, kung siya mag-iikam mo, nung na Jakawian lumaylayan, magtindog sa dyan. Nabihan. Nabalikan ko, ikaluhay niya ini, panagnan tumakbir ka Allahu Akbar basta mo Fatiha pausong masa sin Fatiha tumakbir ka balik Allahu Akbar magsalawat ka pa Nabi pagusong magsalawat pa Nabi tumakbir sa ka balik Allahu Akbar ang pakaw long tabihan dumua pa long pabaran mo pataw may tiyaon tao amin miyatay yaon iwan na sin pamuslim katan uso mo dua pag-us met tumakbir na sa ka upat Allahu Akbar ang pakaw sumalam. Bihad to mga palanggungan ha agama Islam kaluhay sin pagsambahayang may. Ininisiyabot ko sa babi niya to upamahan niya sadya. Mga intaw magpanasiyat kay muha tungod sin bihad. Bihad mga palanggungan ha agama Islam. Upama niya bihan, intaw magpanasiyat kay mutuan, biarin ba ini biya kumugdanin pagpuasa ko ini. Nauno ba yung mga mapatutin ang pagpuasa ini. Namin pinagakalaguan ni. Ay na kami sa mga ito pa mga hukuman maluag ga di mura kaingatan minsan namin ang tabihan general niya sadya napaitaan mo bang in tao yan sangput na siya mayroon uzul niya sakit-sakit niya na subay siya magpuasa habulan Ramadan pag-ubusin pagpuasa ini hati niya na magniyat siya lillahi subhanahu wa ta'ala. Yan na siya karna sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pag-ubus tumangka siya, dahil na pagkauniwan pag-inom, nung tabihan, iwan na sinbang pang-aon paghula, iwan long tabihan, pagsuok niya paasawa niya, halom sin adlaw yan to. Bihan, hindi sin kabiyaksahan. Ito, mahaw-puhaw sa jabihan to. Nalong tabihanin tao mamayta kay mulong yun na siya tuhan di ako ni mahiat minsan mabay ako ni sumambayang di ako ni maingat na mabayta mo na siya muna pa-memorize na muna hindo mo na siya muna sa inda kuman simpatiha bihan tao siya to ang painut-inuton bihan mga palangguhan agama Islam bini mga apabila magpanasiyat kay mo nung kagaus-kausan mo ayaw ko magpaliw asing kamatawran bihaon na parkala mga malaggo na bihan sara kaluakan niya jumawab katan kung isabiad to, sa amin nakakaus-gausan mo sadya. Bihad to mga palanggungan ha agama Islam. Tungod din ini nadaakan sin agama. Ingaton na to, biyay ta sin Allah subhanahu wa ta'ala
dahin ha mga tao lamod, dahin ha mga tao kun nalulugi, adlaw susungon, na amo na in mga tao magpatumtumpi at tumtumi hakasabunnalan. Nasihatan mo tungod siya, labi luba na in tao, bihaon ba magpatumtumbay, taan mo to. Dahin ha mga sa laggo-laggo point, bang siya magpanasihat, uno tudlong na in sa laggo-laggo, di akan iban lihangan sin Allah subhanahu wa ta'ala, na bayta mo haw po dahin. Baytaan mo, insuway tuod siya magnaik saksi wayroon patut pagtag-ipunan hakasabunnalan malengkan Allah subhanahu wa ta'ala. Iban ayaw tuod siya dumihil limbang sakutu sa banding uno-uno na pakarajaan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan. Then amo yan yung pinakakalagwan. Ayaw tuod kita niyo, Muslim, suway siya magpakimatay in siya Muslim. Biyarin Muslim. Muslim, magnaik saksi, wayroon mapatut pagtag-ipunan hakasabunnalan malengkan Allah. Iban di tuod siya dumihil limbang iban sa kutu fa Allah hauno-uno na tibayhuan simpag ibadat. Bihan mga palangguan na agama Islam. Ini dahin ha mga subay mo to di pagnasihat. Tay mga bangkaw piatong tuman. Amo yun sa laggo-laggo. Atin niya, in sa laggo-laggo bihan, patumtum mo kaniya, haw po dahin in pagnaik saksi siya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iban ayaw siya dumihil. Bangkaw nagyan asyhadu an la ilaha illallah, bimakna nagnaik saksi ka wayroon mapatut pagtag-ipunan hakasabunnalan malengkan Allah. Iban tuan niyapihan mo ng katan sa banding uno-uno na pakarajaan di kau tuod dumihil limbang iwan sakutu hauno-uno na tibayhuan simpag ibadat. Amo yan ito yung kalangkuan. Bihan mga palangkuan na agama Islam. Pag-ubos mo na patindo ka in sambahayang 5 waktu. So pamawin yung kalangkuan niya. Yung tao, baitaan siya nawang kau Muslim. Sambahayang kau sin 5 waktu ini. Pag-ubos mo din kaupo-upuan niya may rukun sin Islam. Baindoan mo siya, magnaik saksi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ikaruan niya, tuan, na baitaan mo siya, pagpatindog siya sambahayang 5 waktu, o siya tubang aun alta-alta niya bihan, at yan ang pag-usan niya, itunay ni zakat, o siya nung tawihan na magpuasa siya bulan Ramadan, iban maghadji siya pa Baitullahil Haram, mag siya makakaus. Bihan, amo yan in rukun sin Islam. Baitaan ng tao. Minsan na kuman basic, bihan na mo yati baita mo kanila. Bihan, mga palangguan na agama Islam, apabila magnapagpanasiya sa babahak nila, o siya mo siya baitaan. Baitaan mo siya sin kasabunnalan. Bukod na mo yung mga mano siya, hinduan ko si mga ilmo, ginisunong na bihan, ini nila mo dahil mga basic, bihan siya yung kapang Hindu. Upa man niya, ng tao, magpanasihat siya kay tuhan, nung niya, na tay manghud mo Muslim mo ako yung patumtumi kita. Agus kay ingatan mo in tay manghud mo yaon na bukon siya long tabihan makusog mag-akama pihan papanasihat siya. Abayta mo dya basic it. Atinin Muslim na subay ni katunay 5 rukun sin Islam. Subay niya kahagaron. Punalon. Bihan mga palanggungan sa agama Islam. Amoy niin kalagihan. Allah subhanahu wa ta'ala nagparamahlam sa Quran, wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. So magpatumtumpi at tumtumi ka sa bunnalan na nasihatan mo intay manghud mo sin kasabunnalan, baita mo siya sin dayakan sin Allah subhanahu wa ta'ala, baita mo siya sin amoy liyangan sin Allah subhanahu wa ta'ala, baita mo sin dayakan ba't niya mahinang, baita mo sin dayakan ba't niya marugtol na dahil ha mga sa laggo-laggo suway masa ini labiluba na pa mga kabataan, suway baita ang kaun magnasihat kanila, baitaan mo tod sila in iman magtaas magbawa, in iman magtaas siya pagtaat niya pa Allah, magbawa siya bang siya nagma siya pa Allah. Ini subay ito kaingatan, matubyong kabataan awon-awon di nila ini kaingatan.
Bihan. Maktoy bang makahinay tay manghudila sin kasabi ay sa kaulawlawayrong natudyas. Nabukon dahil ha akida sin Muslim hatungod sin pag-iman, definition sa sin iman, so ika nasihat, so ikaingatan nila. Uno in Muslim tungod sin iman, ano makna niya? Bukod hatrukon, makna niya sadya. Makna sin iman, kaulun bil lisan, wa amalun bil arkan, wa aqdun bil janan, yazidu bit ta'ah, wa yankus bil islam. Iman, makna niya. Ilagtik sin dila, bunalon sin pangatayan, inang sin anggaw takbaran. Tumaas siya pagtaat mo patuhan, magbawa siya bangkaw nagmaksiat ka Allah ato nagtaat ka pa syaitan. Inisuway ni kapang Hindu. Ika nasiha. Hasupaya di ma-extreming bata. Mayta. Naintay manghug mo na sa nakahinang siya padusahan. Nasuway mo kaingatan, in iman magtaas, magbawa. Nagbawa ay iman niya, wakto siya nagmaksiat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabang siya nagibadat, nagtaas in iman niya. Kaya sinaparman sin Allah subhanahu wa ta'ala, وَزَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. Nabihan mga palangguan na agama Islam. Subaya may kaingatan sing kataw tay manghuhan. Labi luwa ng mga bata bago yaon. Asupaya di sila makaiyan. Nagdusa kita nila yung tay manghuhan. Dato isusunod din ng manusia. Insa kaulaway na chance niya. Nabukon. Ini man magbaba siya. Pagmasyat niya fa Allah. Waktu siya nagmasyat, miyaway niman niya. Bangkaw nakakita bihad to. Na. Number 1. Magsarang sukul ko fa Allah, wala kimugdan kay mo in musibayat. Alhamdulillah, wala kaw kiyugdan sin musiba pagmaksiyat sintay manghud mo yan to. Wala kiyugdanin baran mo. Hikarwa, panginduahan mo fa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, tay manghud ko siya Muslim. Patatasa siya, hapanandas mo kaniya, iban salamata siya hapanandas mo kaniya, di siya karunan haon. Nabihanin Muslim. So, okay nga tanong magbabay ni mga sabsin niyo. Iban, hikaruan niya, patumtuman mo siya. Ayaw, hipanusuy mat to pa kayo. Ang mo siya kayo nga, direct ka siya. At di nun na siya, ina may pagpatumtum. Sa direct mat to kanya. Bukon hisuy-suy biyan. Basing kamataran di ka to, magtuisan ni post biyan na social media, wala niya pa naranag bisa rin time na niya. Naininis mo yung pagpatumtum na kamanguran. Isa ka wala makarugto na muktay manguran. Isa ka wala nabawian niya. Nampay nga itong natuday na akida na to. Sinahlo sunna wal jamaa, al-iman yazidu wa yankus. Iniman magtaas magbawa. Na, biyan, bukong magtikupuron mo na yung tao. Nakabuno, way na chance niya. Kazina, way na chance niya. Unong na doon sa dakula, naksirik, way na chance niya. Lukay niya buhi, ang pa chance niya. Ang kanayan, nasihatan mo. Dahil na mga hack niya, patumtuman mo. Bihan mga palangguan na agama Islam. Na, biyan na sinaturan, patung ko nakakita bihad to. Kaya na masyat. Magsarang suko ka fa Allah, wala kau kiugdan sin musibayad to. Siya kiugdan. Pag-ubusang pangubangayan fa Allah, ya Allah, salamat kay tay mangkod ko Muslim. Lapas sa siya daun, iwan, pasalamat na siya panandas mo yung inkakausan niya. Di siya doon matay haon. Di siya mapatay haon ang pagmasyatan niya. Bihan mga palangguan ha ako Islam. Bihan mga palangguan ha ako Islam. Amoy ni subay kapag Hindu pa mga kaanakan. Nabiluwa na bang magpagnasihat, tasway kabaitaan sila. In pag-iman, hilang tiksin nila. In himumungan mo, sa madyagahan. Lamod yan na pag-iman. Maap man kami. Lamod yan na pag-iman. Lamod ha pag-iman in himumungan mo. Biasin hadis ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, muttafaqun alayh. Al-imanu bid'un wa sab'una syu'bah. Wa 'alaha qawlu la ilaha illallah. Wa 'adnaha imatatul adha 'anit tariq.
Al-haya'u min al-iman. Nabihan. Dahil sa taas-taas na yung iman, kapituan dahil sa taas-taas na kaya kaulu la ilaha illallah. Natin na, imumungan mo, lagtiksin nila mo, la ilaha illallah, kaul mo, lamo din na pag-iman. Wa aqdun bil janan. Iban suway bunalun sin pangatayan. Pangahagad na pangatayan ini, suway malano siya din na pagsakuto fa Allah. Bukun kau nagsambayang pakita-kita mo, ba't kuri para manina mo kanama mo? Suway lillah. Biyan. At na pangahakad mo yan to, suway halawang sin pangatayan mo, sa wasa kau. Biyan. O, sinang mo sinanggaw tabakan. Kasi mga sambayang ini, nangahakad kau na yun, mo patindo mo yung sambayang, di ba? Yan. Naingat kau, in tao, magbawat, magtaas, in pag-iman niya. Aun waktu bihan, na nakahinang si mga dosa dakula. Yung panghati sin tao ini, katwa yung mga dosa dakula sa jabi, si mga zina sa jabi, namuno tao. Nawala nyo kayo nga tayo magsakuti yun din ng mga salaggo-laggo. Ay, charge bang yung tao miyatay haw. Malaggo pa rin had. Pula mo bang kau miyatay? Alam sin pagsakuto. Subhanallah. Inallahu subhanahu wa ta'ala. Ayaw ko ito magpakimatay. Amoy halaw kau nagsasakuto fa Allah. In ayat madaran pagsabutin sin mga kaulangan na to. Inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sa kabiyat to, mutuloy na iban na to. Ayaw to kita na dumihilimbang iban sa kuto. Nabang ako magpanasihat kayo mo tayo manghugma mo yung suway mo panagnaan ni tanong mo to kaniya. Ipagnasihat kaniya. Tayo manghud ta ko ma Islam. Dahil ha mga salaggo-laggo piyang langasin Allahu Ta'ala. Ayaw kau tuod dumihil limbang iwan sa kuto hauno no tiwayhuan sin ibadat mo pa Allah. Iwan magnaik saksi kawayhuon mapatod pagtag-ipunan hakasabunalan malingkan Allah. Misan matawag nagtag-ipon hauno na. Yan bunal. Amurin bunal Allah. Habang kau nakakitahabi at tao nasihatan mo. Luway niya huhi, adakala sa opsing pagmasyat niya ito na nagbabay niya. Nakalukaluha pagpatumtum mo na magtayma niya kaya hidayatan siya Allah Ta'ala. Hidayatan, tumtumun na to. Hidayatul irsyad, iban hidayatul tawfiq. Hidayatul irsyad, manjari, magsabab doon kay mo, hapatumtum mo, hatay manghud mo agama Islam, pag nasihat mo kanya, nakaig siya to, nagsabab to, kaya tawpikan siya sin Allahu Ta'ala, nakawatok siya mong bakasabunalan. Bihan mga palangguhan na agama Islam. Biasin ayat sin Allahu Subhanahu Wa Ta'ala, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Ay bunal turin ikaw ya Rasulullah, ikaw nan in mangdahi maun paraan mabuntul. Sabab aun ayat in hidayat at-tawfiq bita sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allahu akbar. In yadtu biyaitaan in Rasul sallallahu alaihi wasallam waktu nasusa siya amaun niya. Amo ito din mga sabab sin ayat timurun nasusa siya wala miyagad hapangahakad niya biyaitaan siya sin Allah Ta'ala wa innaka la tahdi man ahbabta. At yan niya o Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wayroon tud kapatut mo di kautud makahidayat at tawfiq minsan pa tao masuk maun kay mo biya sinamon ni Abu Talib malingkan tufut da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bihan mga palangguan na agama Islam amuinin suway pag nasihat kanila na bihad kaya sinagi ko kung makakita tayo manghub mo naghinang dusa nakadusa na magsarang sukul ka pa Allah wala kau kiyugdan nasihatan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah ya Allah, wala mo ako testingan sin panesting kaniya. Natay manghud ko siya agama Islam, ya Allah. Lapas sa siha panendas mo kanya yaw. Iwantong masisisin karayawan. Bang siya lumagpas, nakalapas na rin. Sa baon waktu in mga long tabihan, musiba ini kumugdan, ipagpapasin dusa mo. Bihan, nabang kau masaba. Bihad to mga palangguan na agama Islam. Biya invite at sin Rasul sallallahu alaihi wasallam mayroon Muslim mga tunok katunukan siya malingkan inyad to dahil ha mga hipagpapasin dosa niya. Bihan mga palangguan na agama Islam.
Na pag-ubos, nasihatan mo siya. Duwahan mo, bawas mo nito. Nasihatan mo yung manghud mo. Na diretso ka niya. Bukod yung pag nasihat, isuy-suy mo matto pa kaiwan. Natupit na. May nang pit na, may nang kausaw. Kang isinumat ini. Na ayaw mo hinangin yan. Nabang magpanasihat, yan na sinahi ko, piyo mo, mag-prioritize ka, wang unayin sa lago-lago yung pag nasihat mo kaniya. Unayin pagpatumtum mo kaniya. Ayaw ko magpalabi, ayaw mo kulang nga, ayaw ko maghinang dugain. Amo ha aturan sin sarasan dyan. Nabi asin, pangintao mag-naiksaksi, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Tulong niya biya tuwan o saan mga ilmo biyayta nila ipanghati nila basta ko nila sadyain laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Gayungan nila in ayat tiyo sa di nila minsan kahatian bang biyarin di minsan magsasambahayan di minsan mag-iibadat. Ubus siya ito ng kakahinang mga sakuto kata. Hindi niya kahit. Nasihatan mo siya. Baita mo siya tuhan. Inayat yan. Masya Allah. Ilmu saan dakula. Mata na ipagbarasab. Quran niya. Ayat sin Allah. Sa baita mo siya si makna niya. Maksud sin niya. Baitaan mo siya. Bunal. Biyaw bukan na Ibrahim alayhisalam. Biyaw bukan na sin sahabat. Iwan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa nangyari bang di kahatian? Amo yung timay ng problema. Yan nabaitaan siya. Ang kung nag-naiksaksi na asyhadu anna Muhammad Rasulullah, ba't di ko makasiwala kaiwanan? Matawag mag-naiksaksi kung nadya ikaw, Muslim. O mga tao, nagpasalo pa Muslim sa bukong bundal. Hindi sila Muslim. Biyasin, bang mubasaw ng suratul munafiqun, qalu nashhadu innaka Rasulullah. Lang sin Allah Ta'ala, Wallahu yashhadu innaka la rasulu wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Nabi yan. Ang mga tao naiksaksi sa mga punan. Naunin natin very mawunanin pag naiksaksi. Natuan pagtaat kau hakatan dia akan niya. Kausan mo sabay kung magtaat hakatan dia akan sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. May taat Allah ta'ala na may taat. O may yati'ir Rasulah pakan ata Allah. So, si matan nagtaat na para niya, matan to nagtaat na siya po Allah. Bihan, amin yung mga baitaan mo sila. Bunaluming kataan, baita sin Nabi. Kahakaruming kataan, so yung kakarum, bunalum. Si udang akaun sinakkalmiwan sindi, sugay mo siya kahakarum. Ikatu, aniwan mo, layo ang ming kataan, pi aniwan niya, pi layuan niya. Dan dia ini bangkau nakarugtul, Saudi hinang mangisin hinang marayaw. Long si Rasul sallallahu alaihi wasallam at biisay at hasanata tamuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Saudi hinang mangisin hinang marayaw mamudahi kaniya, mamapasi kaniya. Iban parayaw in laku tabiat mo pamangamano siya kata. Bihat. Ini nisway ka pang Hindu kabataan. Nabihaon ang kan ko siyabot kain insa ka ulala in tao nakakita rin doon biya. Way na to bawian niya. Tabukon bihatin Muslim. Kiingatan na to. In pag-iman, magtaas, magbaba. Magtaas, pagtaat mo po Allah. Magbaba, pagmasyat mo po Allah. Kiingatan yan. Suwa mo yung pahatyon kanila. Hasupaya, di siya may ng extreme. Magtipagdugtol sintay manghudayin sa kaulaloy na bawian niya. Bukon tuan. Suway mo ineto ingaton miyawa siya pagmasyat niya. Manjari pag kita ang konsum, ada kala ito yung kiugdan. Sa babayron mano siya, hindi siya makarugto. Sinsara siya Allah subhanahu wa ta'ala. Ini bihaon suway tud siya hikapang Hindu, pa mga kamaasan, Hindu ini turing kaanakan nga ini. Hasupaya di mahinang extreme. Insa kaula-ula in mano siya, in pag-iman niya diretso-diretso jintas biya, magtaasan dyan. Iban bang nakarugtunan, niya tubo ko nakida halusun na wal jamaah. Pay nakida na to, na magtasin pag-iman na to, bangkitan ni makusog mag-ibadat fa Allah. Magbawa iniman na to, bangkitan ni nagmasyat kanya. Bihan mga palanguan na mga Islam. Pena sinagi ko, bang ko nakarugto sara, subay ko tuod mag-us-us bihan, mayo ko kampunan fa Allah subhanahu wa ta'ala.
nasuway ang kanan long tawihan in mga daakan kato taniw na bang inman mo siya makawasa siya sin kul huwallahu ahad makahampo siya dyan matawag siya yung paghindo si Rasul sallallahu alaihi wasallam pagbaliwalaon na to makahangpo ko mamasa sa jasin kul huwallahu ahad sampai pahinapusan ayat patinduan ko hasta na asura mamasa ko sin la ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir makahanggatus na misang labi marayaw in kuluhaluwa dito labi marayaw mong nakataon narang mo biasa yung biyan makahanggatus Masya Allah mapapasin mo sa mga hanggatus dilan ka o karen hanggatus ay mga simple sa suway na ito i-apply supaya git magmumpaat ka atutan yung pagsalawat na ito para sa sallallahu alaihi wasallam inyan salawatan ko sin Allah Ta'ala iban si malaikat niya pagubos inyan na dumatong na ito para sa sallallahu alaihi wasallam insyaAllah subhanahu wa ta'ala susungon niya ito samputun na ito in mga ini mura-murahan long tabihan mura-murahan hatungod sin pangadjian na kawa na ito waktu ini na inyad tunay na samput na to din ha mga kapatid sin Muslim sin tay manghud Muslim kapatid sin tay manghud na to Muslim katut tanim at yan kapatid sin pakanya Muslim ikaisa niya unong intawd na ni tunay na samput na tay ikaisa niya apabila hipagbak mo siya tunayanin salam kaniya ikaruwa niya apabila niya kau taabbiton madto pamarayo papagkao pa uno na pagtiaw basta marayo hawayron nung tawang mangi nakarugtula syara hikatu ka sambahin panabit niya hikatu apabila siya magpanasihat siya manasihatan nabi ala sinahi ko pag nasihat ito kain na explain ko nakawahaba sampai mabut kita ni haini insyaallah SWT sumpatan na tuin hikatu isabot to insyaallah SWT susungon kalu-kalu nasabot na to binillahi subhanahu wa ta'ala magmapakamubi masih pa nag-uwi tayo mga inyo na misan bihad to sabab mabaya kami in dahil sin Hawaii si Buda ka to magugura na maligkati sabi makap mausal ko na in wakto ko iwan sin mga himumungan ko rin di kanila minsan biyak mga bukon ha masin nag-uwi magsukul kanyo katan si Buda ha long tabihan timuko timawang ha pakarajaan ni bat maun iwan sin kamu katan doon amin long tabihan ni maatod di murungog ha nasihat sin kami magsukul day sabkan katuan long ta Zakaria Muhammad dahilan niya ako waktu maghilkan niyo sadak ka mura ko ni kasadak ka namo bayro mga alta na minsan da kuman ilmu amure sabi ni kay ngatingatan namo nabiasa namo ini ha kitab tarbiyatul aulad biya na sinagi insyaallah ito tinutun kalu matalus na to bismillah subhanahu wa ta'ala muli magsukul kanyo katan may ta ako ni ini atin na mapusin pagsukul pa Allah ta'ala mawon kanyo katan biya ta sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yaskurun man la yaskurun nas la yaskurullah sindi mayat magsarang sukul pa manus ya nakarib kan nakarib biya wala sila sa magsukul pa Allah ta'ala mahuli mamayra ko sila pal kasi iban lasahu kanyo iban salam kanyo katan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, langgungan sing kami. Yan tunahin na pangadjian lang ta. Unasad tuhin pagyanon niya na sibo daray hindi iban Hawaii nag-uura. Maraw isab misan sa pa manag-ubo. Bangmahan in piagbisarahan akala pagkakama. Unandang hakalam sin Allah subhanahu wa ta'ala amin makahampit kita niyong karayawan insyaallah labi-labi na to di mga sila amuin nagmumuhot mabaya imingat sin pag-agama pa Allah subhanahu wa ta'ala iban sin mga kapatot sinambok pamuk day kato tanimo ina to kaunahan na to dito ipag nasihat dahil hambok pamuk supaya yung mga yan tuwang dato matunay atau ikatunay na alhamdulillah nakawakita niyong karaywan tiap-tiap ito hipasampay isab sin kaya pasampayan aun ito lang ta ini parbahagian sin tiap-tiap hambuok na yung mga sila in nakapasampay mo na biyan magtaod yan magtaod siya in mga yan at niya di malugpas in amaled to amoy in magtaod din diha lauman sin gumini lipat mang lipat sa kaino kita yari pa hababaw sin gumi insyaallah ta'ala mga kamuyan ni maalok tamo
amoyin makahampit day sab sabab ta kapatut kamo yan magpasampay sin amoyin kiarong kanyo insyaallah subhanahu wa ta'ala amoy ini in maksud sin pakaradyaan na to ini sin programa na to ini supaya makahampit in hambuk-hambuk day kato taninyo bukod sa jamin biyasin kami yari na idihen idimhil pangadyan na misanin kamo yan bang isabyan wayron dumungog nari day sab kami ning kampit amo natin maksud niya na insyaallah ta'ala amoy in dukang mangdukang in nikmat silallahu ta'ala kato tanyo insyaallah lugay na to ini halom sin kasay halom sin kaya insyaallah subhanahu wa ta'ala na itukbal na muna sadya in pag kasalain in salam doa pakatan lauman sinula na to iban na sin pagwa na kalayo pa wala malayo sarta pagsukur sa mga sila puas din nga pagsukur pa Allah Ta'ala amoy nyari timutundan kamo supaya sa diyari magugto in programa singkitan yung katan na biyan na singkiyabiyaksahan na mo do kayo ini tiod na mo to din niya amo hindi nasabuton ng ganganganan sa mga katawtay manguran labi rin pangingat sin Allah Ta'ala hatungod sa mga sila amoy in lima lamod sa programa ito biyan na sinagina mo in kami ini na magtunay hadisin amanat insyaallah ta'ala na murah-murahan in palanyuton si Allah ta'ala katutan yung masi-masi tanda niya na labi na kita niyo 2 tahun dimakan yung programa nito alhamdulillah na lamod kamo yan dahil hangin programa na to ini sampai nga nansing kami in programa ini Rawdatun min Riyadil Jannah ang buok siya rin ang mga halaman sin surga, mimpiang daakan sin Rasul, tiap-tiap kau maka ini longta makalaway atau makatimbay dahil nga amin lugal, biya sin lugal ini na nagdaakin Rasul papusuon dahil nga mga ini sumping sin surga. Na rin nga mga na puso ni Hinduan ito, karayawan da ko layad to insyaallah subhanahu wa ta'ala biya day sabsin kami amin nyari alawm sin studio ini na sabab na in kita ini aun waktu misan takiatihan aun waktu magkalupa kita na rin nga sababan si pagpatumtum biya tumtumian to pag nasihat sin hambu na madawhat na to in amoy in lang ta di na to hasil inang nakasimak atan makabalik. Amo na sa impagyanon sin Rasul amin lang niya in katan kita ini manusia na lugi amoy in siyapahan sin Allah Ta'ala pa waktu malugi kita ron na waktu yaon bangin waktu na to wala na pakay pa kabayaan sin Tuhan Rabbul Alamin na in kahinapusan niya amin ha ini lang ta namaggot sin katan biyeta sin Allah Ta'ala amunain tawasi bil haqqi wa tawasi bis sabr amuin pag nasihat pagpatumtum doon haparkala sin kasabar iwan sin kasabunalan amin suway sadya in kita ni masabar aun mo pakaradyaan ang waktu kugdanan kita sin mga parkala ipag nasihat hindi nabang kita wayron kasabar na inyad tulong ta malugi kita. Sumagawa bang kau masabar na ini kau nakauntong kau. Labi-labi naman kau kiuya kan sin napatumtum kau. Alhamdulillah. Na ito na mga katawte manguran na in kami ini biya na sinayi balikan na mo tukbal na mo in kasila sa mga kanyang katantan. Siwo da amoy in nakalamod hapagkala ini lamod long ta amin imiban kamo. Pikilan supaya inilumanyot yung pakaradyaan misan inaman di mo gento so itukbal na mo day sab in pagsukur puas din ang pagsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala in mahuli niya mamain kami alapal assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh